Thawngthanh hrelhmi te thawhlawm thlacam dih khan mino upa thar thlacamnak kha hika hin kan senior nih a vun peh te lai timi te kha vun thanh ka vun duhmi si. Ka lawm. Jesuh Khrih thawng in kannih cu miluat kan si cang. Aho sal hmanh kan si ti lo. Nihin ah hin miluat kan si. Zeihmanh nih sal ah a kan tlai kho ti lo. Ahohmanh nih tamra ṭham zong nih ahohmanh nih nang cu sal na si tiah a kan ti kho ti lo i nihin ni ah hin nang le kei miluat kan si. Cucaah cun ka luat tiah theimi paoh nih luatnak a kan petu kan Pathian thangṭhat dingah nan rak chuah can nan dihlak Bawipa an thluachuah in pe ko hna seh. Nihin hi Filipi dal khatnak a donghnak kha si cang lai i nihin hi dal khatnak kha kan vun lim lai i hmaizarh kha dal hnihnak ah kan kal lai. Filipi dal khat caang 20 le caang sarih in caang 30 tiang kha a tawinak tein chim khawh kan i zuam lai. Kan dihlak te Bible kan i kenmi kha kan vun kau hna lai i Bible thiang kan dihlak te hmasa bik ah rel ṭi dingin kan sawm hna. 27 in kan dihlak kan rel hna lai. Biapi mi cu hitu hi a si: Khrih thawngṭha nih si hna seh ti aan duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Cucaah kan hmuh khawh hna ah siseh, kan hmuh khawh hna lo ah siseh, tinhmi pakhat he fek tein nan dir i thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a doṭimi nan si kha theih ka duhmi cu a si. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngaiin um zungzal u law cu nih cun annih an sungh i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. Cucaah i dohnak chung i hin ka sinah nan i tel ve ko lai. Hi donghnak cu hlan i ka rak dohmi nan rak hmuh cangmi le atu zong i ka doh lengmangmi nan ral ṭhiamṭhiam hi a si ko. Bawipa nih kan dihlak ca thaw kan chuahpiak seh. Filipi cakuat hi zarh khat hnu zarh khat kan rel lai i atu kum ahcun kan dihlak te Filipi cakuat hi a rel dihmi kan si te lai i cucaah cun Bible ca hi i ken zungzal in hi caang khat caang hnih tete zarh fate kan relmi te hi tlolh lo tein rel khawh i zuam zungzal ko seh ti zong kha vun sawm kan duh hna. Nihin hi dal khatnak a donghnak a si ka ti bantukin kan tlangtar zong nihin ah hin kan vun chim lai i dal 20 le dal kuanak khi kan tlangtar a si. Hmasa bik ah 27nak caang 20 le caang sarihnak ah zeidah kan hmu tiah cun Khrih thawngṭha nih si hna seh ti aan duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Nan nuncan bak khan nan langhter awk a si ti hi Paul nih thonginn chungin Filipi Khrihfabu ca a kuatmi hna a si. Paul hi thonginn chungah um lio ah hin a ralkap cu a hmai ah an um peng caah khua a hmuh bikmi a ton bikmi cu ralkap nunnak, ralkap umtudan, ralkap sining hi a hmuh zungzalmi a si. Cucaah cun atu zong ah hin a vun ca a vun kuat tik hna khin kha ralkap sining kha fiang tein a hmuh a theih caah kha ralkap sining le zumtu kan sining kha ram uk pawl an sining pawl kha a zo i zumtu kan sining he khan a tahchunh i ca a kuatmi hna a si. Hika hin a chimmi cu nannih cu hika hi hmun a ummi nannih Filipi Khrihfabu hi Rom uknak tangah um vemi nan si. Rom pennak tangah ummi paohpaoh nih cun Rom nih tuah u a timi paohpaoh kha ṭha tein an tuah dih, an zulh dih. Holh zong kha hi nan cawng lai an timi zong kha an cawn i an nunphung zong kha an cawn i an thiam i tuah u a timi hna paoh kha tlamtling tein an nunnak nih Rom kuttang an sinak kha an langhter. Citizenship an sinak, Rom ram minung an sinak kha ṭha tein an nunnak nih an langhter. ti. Cu bantuk cun nannih zong kha Pathian pennak tangah ummi nan si. Pathian uknak tangah khuasami nan si caah khan kha Pathian tang nan umnak kha nan nuncan ziaza in Jesuh Khrih nih tuah u an in timi hna kha nan nunnak in nan langhter ve awk a si. Nannih cu zei bantuk nan si ti si ahcun citizen of God, Pathian chungtel nan si i Pathian minung nan si, Pathian ngeihmi nan si caah Pathian ram chung a simi Pathian uknak tangah hin nan nunnak in nan langhter awk a si ti kha ralkap lei uknak lei hoih in a vun cawnpiakmi hna a si. Ca pakhat an ṭialmi cu zeidah si tiah cun Warren timi pa nih a ṭialmi cu thawngṭha ṭialtu na si ee ti. Nangmah na minung hrimhrim kha thawngṭha Jesuh Khrih thawngṭha ṭialtu na si ti si. Minung kan nunnak hin kanmah nih cun kan um sawsawh, kan vak sawsawh, kan chim, kan rel sawsawh kan ti ko na tein midang ca cun thawngṭha ṭialtu kan si ti hi philh awk a ṭha lo. Zumtu hna kan nunnak ah hin cucaah kan nunnak hi a biapi tuk. Midang ca thawngṭha ṭialtu kan si ti hi philh lo awk hrimhrim a si i a vun pehmi cu nikhat ah dal khat tete in na ṭial. Nikhat ah dal khat te tein na hawikom sinah, sianginn na kainak ah, rian na ṭuannak ah, na chungkhar ah thawngṭha hi dal khat te tein a ṭialmi na si a ti. A pe rihmi cu thil ṭha na tuahmi le na biachim in na langhter e ti. Kha thawngṭha na sinak na nunnak cu na biachimmi le thil ṭha na tuahnak nih hin a langhter zungzal a ti. A vun pe rihmi cu mi nih an in rel tik hna ah mah na nunnak kha mi nih an in rel tikah hin zumh awk tlak na si lai, zumh awk tlak na si te na si na si le si lo na nunnak ah an hmuh lai. Mi nih an in rel tikah nang hi zumh awk tlak taktak le na si le si lo hi mi nih an in rel lai, an in theih lai ti kha Warren nih ca a ṭialmi a si. Cucaah cun kannih zumtu cu a vak sawsawh a nung sawsawh kan si lo i midang caah thawngṭha nunnak in a petu, nunnak in a langhtertu kan si ti hi Paul nih a langhtermi a si. Ka hin cathiang kan hmuh bantukin kan ca kenmi cu nanmah kha pei nan si cu. Kan lungthin cungah mi vialte hngalh awk le rel awk in ṭialmi cu tiah Paul nih a vun ṭial. A tang a vun peh rihmi cu Jesuh Khrih nih pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ah nan zawn i ruah nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a zultu hna kha nan nuncan nan ziaza pakhat le pakhat dawtnak zawnruahnak nan langhtermi nih khan hihi Jesuh Khrih zultu a si ti kha an in hngalh hna lai ee ti. Cucaah cun Jesuh Khrih zultu kan simi hi, Pathian fa kan simi hi a chim lawng chim lengmang si loin kan nunnak hrimhrim nih khan Jesuh Khrih nih nan nunnak hrimhrim nan langhternak nih khan ka zultu na si khan in theih lai tiah a ti bantukin kan nunnak langhter hi a biapi taktak in Paul nih Filipi sinah ca a kuatmi hna a si. 27 binak ah zeitindah kan vun hmuh ṭhan? 27 a donghnak tlang kha thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a doṭimi kan si ee ti. Hika hin Paul nih ṭha tein a theihmi cu ralkap pawl nih ral an doh tikah hin lungkhahnak thinlung khat tein ral doh hi a biapi tuk ti hi fiang tein a hmuh. Ral doh tikah minung pakhat khat nih tessa an phoh sual zumhtlak loin an um sual a si ahcun sungh a fawi taktak khi si. An kalnak ding kong an tuahmi thil vialte kha pakhat khat nih tessa pho in an khat lei ral an ral hna sinah tessa an pho an chim sual ahcun an dihlak in zeitluk an ṭhawn le ṭhawn lo kha biapi lo. Cucaah cun lungkhat thinkhat tein ral doh a biapi tuk te. Zumtu kan nunnak zong thawngṭha a karhnak ding ca hin lungrual tein rianṭuan hi a biapi tuk ti hi a cah zungzal mi hna a si. Zeicahtiah hi lio ah hin Filipi Khrihfabu ah hin pakhat le pakhat i entainak keimah ti lungputnak kha tam tuk a rak um caah an lung aa rual lo kha a thin a phang, a ngaih a chia i Pathian rian nan ṭuan tikah lungrual tein nan ṭuan awk a si. Lungrual tein nan ṭuan lawng ah hin teinak nan hmu lai ti hi Paul nih hin ca a kuatmi hna a si. Nihin ni ah thar in BBC pawl nih ca a kan kuatmi cu cu si. Atu ah rian ṭuan ding tampi kan ngei. Hi zawn ah hin lungrual hi a pakhatnak a biapi taktak. Ṭuanṭi kan hau. A ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak te lungkhat tein ṭanṭi kan hau. Bawlung chuih he an tahchunh tawn i bawlung chuih cu an dihlak te teamwork timi an ngeih lawnglawng hin teinak hmuh khawh a si. Pakhat pahnih lawng in a za lo ti hi Paul nih hin pahnihnak ah ca a kuatmi hna a si. 28nak ah Bible cacang he kan rel ti lai u, nanmah tein rak i ṭial law inn ah rak rel te a sau lai ca mu. 28nak ah zeitin dah kan hmuh ṭhan ti ahcun, nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u. Hi lio chan ah hin zumtu mi hna nih ral tampi an rak ngei. A pakhatnak an ral zeidah si? Rom uknak tang an um tikah Rom pawl nih zumtu hna Khrihfami hna hi hloh an duh. Zeitindah kan hloh hna lai? Khrihfa hi um hna hlah seh ti hi an i zuam pengmi si pakhatnak ah. A pahnihnak ah Judah mi pawl nih an rem hna lo i an soi hna i an doh hna i an doh an doh, Jesuh Khrih zong cu pei an rak thah cu. Judah mi hna nih hin an rak dohmi hna an si. A pathumnak, Greek mifim mi hna nih hin nannih nan chimmi bia thawngṭha hi vawlei fimnak he aa kalh bakmi si. A zeiti hmanh in nan chimmi a hmaan kho lo ti an al zungzal hna. Vawlei fimnak pawl nih hin. Cucaah dopu dotu tampi tangah ummi an si. Cucaah annih zong cu zeidah a hau? Ralṭhat a hau. An ral a chiat ahcun hi tluk dotu tam lakah zeitindah thawngṭha cu a karh khawh hnga? Cucaah cun ralṭha tein um u. Ralṭha tein um u ti hi Paul nih a fial zungzalmi hna a si. Kannih cu ral kan doh tikah hin anmah bantukin fei kan i lak lai, nam kan i lak lai i ṭhet law tiah kan thah hna lai ti si loin kannih kan ral dohnak cu Jesuh Khrih a si ti hi Paul nih hin a chimmi a si. Jesuh Khrih thawng hin teinak kan hmu hrimhrim lai ti kha Paul nih a chimmi a si. 29nak ah a ca i teminnak hmuh ding zong hi a si chih. Hihi tukum i kan tlangtar zong a si. Khrihfami hi a caan ahcun harnak tong lo tein nuam tein chungkhar a si zong a pumpak kan nunnak zong ahhin tluang diahmah tein lawm tein chungtling tein Pathian thangṭhat peng hi kan i ruahchan tawn. Sihmanhsehlaw Khrihfami kan i thawhkehnak zumtu hna hmasa hna nunnak zoh tikah hin thisen in an rak derhmi a si. Zumtu tampi an nunnak a rak liam. A phunphun in an thah hna, an hrem hna, vailam ah an tah hna, mei in an khangh hna, an hnak in fei in an sawh hna, lungtum in thilak an cheh hna, an hngawng te hna an tan hna. Cu bantuk nunnak vialte a dih hnuah nihin ni zumtu hi vialte kan chuah khawhnak hi a si. Cucaah Khrihfami hna kan tuanbia zoh tikah thisen in rak derhmi tuanbia a si i zumtu mi hna vialte nih thisen in an ṭialmi zumtu mi vialte hna nih hin thisen in thlaici an rak tuhmi in a theipar a khomi kan si. Cucaah cun kannih zumtu cu harnak a tuar ding hrimhrim kan si. Kan nunnak lamthluan hi pangpar phahmi lam a si bal lo i a zungzal tein Satan ral a do pengmi kan si. Satan ral doh hi zeitik hmanh ah a dih lai lo i a dih cu kan nunnak a dih tik lawng a si te lai. Sihmanhsehlaw kha Satan ral doh kha zeitik hmanh ah Baibal ca chungah kanmah doh a kan fial bal lo. A dotu cu hodah si? Jesuh Khrih a si. Kanmah nih zeitik hmanh ah Satan ral doh i timh ding a si lo i Satan ral a tei khotu cu Jesuh lawnglawng a si caah hin hi Jesuh Khrih thawng hin hi Satan ral hi a. a tei dingmi kan si. Hika ah hin Bible ca pakhat te vun rel ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Lamkaltu a ngan pakua a hme 16 cun keimah hrimhrim nih keimah ruangah a in lai dingmi thil vialte kha ka hmuhsak lai tiah a ti. Paul kha Jesuh Khrih nih Damaska hauka a ton tikah Ananias nih thla camh dingin Bawipa nih bia a ruah i kha Ananias sinah khan Bawipa nih bia a chimmi cu hihi a si. Hihi pa hi Saul hi atu cu a lung a nunnak ka thlen cang i atu cu Jentail mi hna sinah thawngṭha ka chimter cang lai. Zeitindah ti rih ti ahcun hmailei ah keimah ruangah a in dingmi vialte zong kha ka chimh chih lai ee. Paul a nunnak hrimhrim ah hin aa thlennak bak in harnak ka tuar lai, ka in lai timi hi a rak i ruah cia dipdepmi a rak si. Khrihfa kan nunnak ah thlennak kan hmuhnak in Pathian nih a kan thlennak thawngin hnangam lawmhnak kan khat lai ti a si hrimhrim lo. Kan nunnak hin Satan ral a do pengmi kan si ti hi a kan langhtermi a si. Hi a tanglei ah kan vun rel rih si ahcun khawngsil pumhnak ahcun lamkaltu pawl cu an chuak i Jesuh min ruangah Pathian nih ningzak in awkah nan i tlak tiah an ruah hna caah an i lawm ngaingai. Ningzah an in tik dah an i lawmh cu zei ruangah Jesuh Khrih nih inn ding kha rak chimh ciami kha fiang tein an rak hngalh caah a si. Cucaah cun zumtu mi hna harnak kan in tikah ngaihchiat ding a si lo, awlokchong in um ding a si lo, thanhok buaibai tuk zong in um ding a si lo i Jesuh Khrih hrimhrim nih hin vawlei ah hin hi harnak hi a kan senh hrimhrim mi kan si i asinain kha harnak nih a kan tei lonak ding Paul bantukin thonginn chungah um lio i lawmhnak ca ṭial khawh bantuk khan zumtu mi cu zei bantuk harnak tukforhnak kan inn zong hin lunglawmhnak bia a chim kho zungzaltu Pathian a thangṭhat khotu zungzal kan si ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucu Khrihfa nun a muru kan timi cu a si. Biakinn chung i hallelujah phungchim lio i hlasak lio i nun hi Khrihfa nun a langhnak bik a si lo e. Harnak kan ton lio te lungrethei vansannak kan ton lio te hin zei bantuk zumtu na si ti hi a langhnak deuh a si. Cucaah atu tan ah hin hi thawng kan Khrihfabu ah tlangtar kan rak i chiahmi hi a ṭha tuk hringhran i zumtu mi hna cu zei bantuk harnak kan ton zongah zei bantuk lungretheihnak kan ton zongah aa lawm zungzalmi kan si ti kha hika hin vun chim ka duhmi a si. A donghnak ah kan vun kal lai. A donghnak ah pa sawmthumnak ah cucaah i dohnak chung hin ka sinah i tel ve nan i tel ve kho ti kha Filipi sinah ca a kuat hna. Hi Satan ral a dohmi ah hin nannih zong hi tel ve kan duh hna. Nan i tel ve kho, tel ve ko u ti hi Filipi sinah ca a kuatmi hna a si. Cucaah cun Satan ral do ah hin keimah lawng hi kal ding ka si lo i nanmah zong nan ka bawmh a hau i kan dihlak tein hmunkhat ah nifa te hi Satan ral hi a do dingmi kan si. Sihmanhsehlaw a donghnak ah teitu cu Jesuh Khrih a si lai a ti. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin teinak a kan petu Pathian cu thangṭhat si ko seh. Hi vawlei ah hin harnak nih a kan tei lai lo, lungretheihnak nih a kan tei lai lo, hi bantuk thihlohnak nih hin a kan tei lai lo i a donghnak a teitu zungzal cu kan Pathian a si ko lai. Cucaah cun hi ka ral dohnak hin nannih zong hi kaan sawm ve hna, tel ve u ti hi Paul nih a donghnak ah a chimmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.